Qala al-Habib Muhammad bin Abdullah al-Haddar mengatakan wa minal munjiyati as-sabru wa a'lahu wa asyrafahu. Bahagian daripada perbuatan yang dapat menyelamatkan seseorang daripada azab adalah sabar. Yang tertinggi daripada kesabaran adalah sabar di dalam menyikapi gangguan kaum muslimin. Wa adam mukafa'atihim 'alal isa'ah, dan tidak membalas mereka yang mengganggu dengan keburukan atau dengan kejahatan. Qala Allah Subhanahu wa ta'ala wa in 'aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih wa la in sabartum lahuwa khairun lis-sabirin. Bila mana kamu ingin membalas, balaslah sesuai dengan perbuatan mereka. Tapi bila mana kamu bersabar, yang demikian itu lebih baik bagi orang-orang yang bersabar. Qala Imam Abdullah bin al-Haddad mengatakan wa 'alaika bisabri fala ta'dil bihi syai'an wa bisyukri al-atammil awsa'i. Hendaklah kamu mempunyai sikap sabar, dan janganlah kamu dan tidaklah kesabaran itu dapat ditandingi oleh apapun juga. Daripada sifat, tidak ada yang dapat menandingi sabar. Yang tertinggi sekali daripada sifat seseorang adalah sabar. Wa bisyukril atammil awsa'i, dan juga dengan sifat syukur. Kata Syekh Ahmad bin Zain al-Habsyi mengatakan sabar dan syukur adik-beradik. Tapi abang tertuanya sabar. Syukur setelahnya sabar. Karena orang yang bersabar pasti bersyukur. Yang bersyukur belum tentu sabar. As-sabru akhu syukri. Sabar itu saudaranya syukur. Yani orang dicabar kesabarannya dan syukurnya lebih berat bila mana orang diuji dengan sabar. Walihada dalam Al-Quran Al-Karim Allah Subhanahu wa taala menjadikan sabar umpama transport, umpama jembatan. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-shalah. Wahai sekalian orang beriman, mintalah kamu pertolongan kepada Allah melalui sabar dan salat. Yani dahulukan sabar dulu. Walaupun salat tiang agama, walaupun salat itu tali yang menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, karena salat memerlukan sabar. Hala berkenaan dengan masalah pentingnya sabar. Dan kata beliau, penulis mengatakan di sini, yang tertinggi daripada nilai kesabaran, kedudukan sabar, orang yang sabar menyikapi kerenah orang lain, yang menyakiti kepadanya, yang mengganggu kepadanya. Sabar ini ada beberapa peringkat. Yang pertama, orang sabar ketika berbuat taat. Apa saja ketaatan yang kita lakukan perlu sabar. Nah, sabar di dalam taat ini melahirkan kepada kita istiqamah ketika berbuat taat. Sabar di dalam berbuat taat akan melahirkan istiqamah di dalam ketaatan, iltizam, berterusan dalam berbuat taat. Diperlukan sabar ketika memulai berbuat taat. Yang kedua, sabar dalam meninggalkan maksiat. Sabar dalam meninggalkan maksiat akan melahirkan kepada kita rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Sabar dalam meninggalkan maksiat akan melahirkan rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan demikian, untuk kita boleh merasakan takut kepada Allah, sabar meninggalkan maksiat. Tadi sabar melahirkan istiqamah. Sekarang sabar melahirkan rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Mulanya daripada mana? Daripada sabar. Yang ketiga, sabar dalam menghadapi musibah.
sabar dalam menghadapi musibah. Orang yang sabar dalam menghadapi musibah akan melahirkan rasa ridha kepada apa saja yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka di sini sabar melahirkan ridha. 3. Sabar melahirkan istiqamah, sabar melahirkan rasa takut, sabar melahirkan ridha kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, disesuaikan dengan aspek daripada bentuk apa sabarnya. Kalau sabar kepada musibah yang menimpa, akan melahirkan rasa ridha kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang keempat, sabar anisyakwa. Sabar anisyakwa. Ini bahagian sabar ini diuraikan oleh Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi. Mengatakan sabar anisyakwa, yakni dia sabar tidak mengadu kepada sesiapa daripada makhluk. Kalau dia mengadu kepada Allah, itu satu kemuliaan yang tinggi kepada seseorang. Memang tempat untuk mengadu kepada seorang mengadu adalah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi Yaqub alaihi salam ketika mengatakan, ya asafa ala Yusufa, alangkah susahnya aku ini berpisah jauh daripada Yusuf. Kata anak-anaknya, wahai ayahku, engkau masih lagi ingat kepada Yusuf, dah sekian tahun dah tak jumpa dah. Masih engkau ingati juga. Katanya, innama ashku, sesungguhnya saya mengadu ini, huzni wa buthi ilallah. Saya mengadu kepada Allah, bukan kepada kamu. Faham tuh? Disangka ungkapannya Nabi Yaqub ketika mengadu kepada Allah tentang susahnya dirinya menghadapi dugaan perpisahan dengan anaknya, ketika alangkah susahnya aku ini, didengar oleh anak-anaknya, dia masih menyangka bahwasanya Nabi Yaqub mengadu kepada anak-anaknya. Aku tak mengadu kepada engkau, aku mengadu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Hada as-sabru anisyakwa. Orang yang dia bersabar daripada keluhan, yakni tak mengeluh kepada sesiapapun juga. Walihada ada sabar namanya sabrun jamil. Sabrun jamilun wallahul musta'anu ala ma tasifun. Sabar yang indah. Apa itu sabar yang indah? Sabar bidun syakwa. Sabar yang dia tidak mengeluh kepada sesiapapun daripada makhluk, sehingga orang tak tahu apa masalah yang menimpa kepada orang itu. Faham kan? Wahada kedudukan yang tinggi kepada seseorang di dalam peringkat kesabaran. Dan yang paling dahsyat adalah sabar menyikapi kerenah orang Islam. Qal wa'alahu asyrafahu as-sabru ala adal muslimin. Yang tertinggi sekali daripada kedudukan seseorang itu bila mana bersabar, sabar daripada gangguan kaum al-muslimin. Bila mana kesabaran yang tertinggi itu adalah sabar daripada keburukan dan gangguan orang Islam yang menyakiti, bermakna perbuatan yang berbahaya dan begitu jahat adalah kalau menyakiti kepada orang lain, orang Islam yang lain. Karena kesabaran kepada kejahatan orang itu sabar tertinggi, tentunya tidak akan sampai kepada kedudukan sabar tertinggi, melainkan yang dihadapi oleh orang bersabar tadi sesuatu yang besar juga, tak mungkin kedudukan tinggi, cabarannya kecil. Cabarannya besar. Apa itu? Mengganggu orang lain. Kalau begitu, perbuatan mengganggu kepada orang lain adalah perbuatan yang sangat jahat. Sehingga orang yang bersabar dengan gangguan orang lain diberi kesabaran yang tertinggi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Di antara bahaya orang yang suka mengganggu, menyakiti orang lain adalah amal perbuatannya boleh digugurkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Waliyadzubillah, bukan hanya dosa, tapi amal perbuatan baiknya boleh digugurkan karena mengganggu kepada orang lain. Ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha. Hai orang-orang beriman, kamu jangan gugurkan pahala sedekah kamu dengan al-man. Al-man, ungkit-ungkit ihsan kepada orang. Al-adha,
menyakiti perasaan orang yang meminta-minta sedekah. Al-man, mengungkit atau riya dengan pemberian sedekahnya. Al-adha, menyakiti orang yang diberi sedekah. La tubtilu, jangan kamu batalkan, jangan kamu gugurkan pahala sedekah kamu dengan dua perkara tadi, al-man wal adha. Kalladhi yunfiqu malahu ria'an nasi, seperti orang yang dia berinfak riya. Lalu bagaimana kalau kita berbuat baik kepada orang yang orang itu justru berbuat jahat kepada kita? Kita berbuat baik, dia pula berbuat jahat kepada kita. Apa patut kita buat kepada orang yang perangainya macam itu? Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Berkata yang baik dan memaafkan, qaulun ma'rufun wa maghfiratun. Qaulun ma'ruf, berkata yang baik, wa maghfiratun, memaafkan. Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Lebih baik daripada kamu bersedekah yang diikuti pada sedekah itu gangguan kepada penerima sedekah. Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi ketika menafsirkan tentang ayat ini mengatakan, terkadang kita berhadapan dengan orang yang minta sedekah yang uji kita punya emosi. Katalah, sikit bagian ini, rumah besar bagi sikit, kereta besar bagi hanya 10 ringgit, atau lagi-lagi bagi tak ada tambahan pemberian. Falhasil macam-macam kerana orang yang meminta, yang menguji kesabaran orang yang memberi. Dan cabarannya kepada orang yang memberi, yang zahirnya dia merasa berjasa memberi, dia pun dapat untung daripada apa yang diberi. Ketika diuji kesabaran seseorang dalam hal ini menghadapi kerana orang itu, qaulun ma'rufun. Kalau kamu berhadapan dengan orang yang meminta-minta, yang menguji kepada kamu, yang bikin kamu emosi, qaulun ma'ruf, jawab kepada dia kata-kata yang baik. Kalau tak nak bagi, lalu orang yang meminta itu mengeluarkan kata-kata yang mengundang emosi, maka jawab saja, ma'assalamah. Idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Tak perlu nak melayan jahilnya orang dengan kejahilan. Nah, kata Imam Syafi'i mengatakan apa itu? Idza nataqas. Idza nataqas itu. Ayo. Idza nataqas safihu min kulli qubhin. لا فأكره له أن يكون له مجيبا يزيد سفاهة وأزيد عزا كالعود يزداد بالإحراق طيب يكلمني السفيه بكل قبح. Orang jahil maki aku dengan berbagai macam makian, menyakiti perasaan. Fa'akrahu an akuna lahu mujiban. Saya enggan nak layan untuk menjawab kepada orang yang jahil tadi. Yazidu safahatan, dia makin jahil, makin hina dengan perbuatannya yang jahil tadi. Wa azidu izza, saya bertambah mulia karena tidak layan kepada orang yang jahil. Kal'ud yazdad bil ihraqi tiba, umpama kayu gahru nampak wangi kalau dibakar. Manusia akan nampak indah akhlaknya kalau diuji. Kalau belum diuji belum nampak. Macam ini kayak nak cium belum nampak lagi baunya, coba dibakar, baru nampak wanginya. Faham dong? Manusia terkadang mungkin pakaiannya pakai serban, pakaiannya pakaian orang baik, berlaku sedikit masalah dekat traffic light, orang hon kepada kita, maki habis pakai serban, dia pakai orang mana? Baru hon. Dah hilang ini pakaian, tak ada.
Fahamtum? Hadza, orang itu akan nampak nilai murninya kalau diuji. Qaulun ma'rufun, kamu berkata yang baik kepada orang yang berkata tak baik. Wa maghfiratun, kalaupun dia melampau kepada kamu di dalam sikapnya yang tidak baik, maafkan. Maghfirah. Sudahlah dia bikin hal, kita sabar, masih ditambah lagi untuk kita marah kepada dia. Justru kita diperintahkan untuk memaafkan. Khairun, kamu tidak membagi dengan berkata baik, memaafkan perangai orang itu yang bersikap tidak baik, walaupun kamu tak bagi, lebih baik daripada kamu bagi tapi kamu maki kepada dia. Khairun min sadaqatin yatba'uha adha, lebih baik daripada kamu bersedekah diikuti dengan makian kepada dia. Masyi faidah hatta sama sedekahnya. Faham dong? Hada tarbiyah, ini didikan kepada hawa nafsu dan juga emosi. Olehada qala Imam Al-Haddad, wa kun sabir wa syakir takun faiz wa dhafir. Wa kun sabir wa syakir. Jadilah kamu orang yang sabar dan orang yang bersyukur. Takun faiz wa dhafir. Kamu akan menjadi orang yang faiz, yakni yang berjaya, wa dhafir, orang yang menang. Dengan apa? Dengan sabar dan syukur. Lalu Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu mengatakan, saya kalau diberi dugaan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka saya akan anggap nikmat kalau lihat daripada empat aspek, empat sebab. Saya anggap dugaan itu nikmat. Yang pertama, kalau saya diduga tidak menyentuh agama, bukan akidah yang diuji. Mungkin badan, mungkin uang, mungkin keluarga, tapi bukan agama yang diuji, bukan akidah, maka saya anggap dugaan itu adalah nikmat karena selamat akidah saya. Yang kedua, kalau musibah yang menimpa kepada saya ada musibah yang lebih besar. Orang diuji sakit gigi, ada orang yang kena penyakit yang lebih berat daripada gigi. Orang diuji keuangannya, ada orang lebih dahsyat lagi diuji keuangannya. Maka kalau ada musibah yang lebih besar, maka saya anggap musibah yang menimpa kepada saya itu kecil. Maka saya bersyukur kepada Allah karena musibah itu kecil. Enggaklah ada sahabat, dia punya kaki itu dipotong disebabkan oleh karena luka itu merebak naik ke atas. Maka kena potong kakinya. Maka setelah dipotong kakinya, maka diambil kaki itu. Ya Allah, aku bersyukur kepada Engkau. Engkau ambil satu, masih Engkau sisakan satu untuk aku. Walaupun kakinya dipotong. Mana ada orang bersyukur? Yang ada orang bersabar, memanglah. Tapi ini syukur dalam musibah ini ainus sabri, hakikat kepada kesabaran adalah bila mana bersyukur ketika ditimpa musibah. Faham dong? Yang ketiga adalah bila mana saya tidak diharamkan oleh Allah untuk ridha ketika diduga. Maka saya anggap nikmat itu, saya anggap musibah itu nikmat. Yang keempat, kalau saya tidak diharamkan untuk mendapatkan ganjaran daripada sabar, saya anggap musibah itu nikmat. Baik. Bukan hanya bersabar menghadapi kerenah kaum muslimin, tetapi tidak membalas dengan keburukan juga, sebagaimana contoh yang saya sebutkan sebentar tadi.